Ah c'est le premier date, j'peux pas l'amener au spa. Si c'est ça qui t'intéresse, sorry j'suis pas dans ça. Ah c'est le premier date, j'arrive dans pas longtemps. Me colle pas par intérêt, la vie c'est pas Melrose Place. Babe, viens voir la vie en vrai. J'connais pas ton ex mais je sais qui va m'en vouloir. Babe, ici on connaît pas Gouma. On a des amis en commun, ils m'ont dit que t'étais dur, donc souhaitez-moi bon courage. T'inquiète, je vais tout payer, hein. Oui, je vais tout payer. Pour éviter que pénave obligé de tout payer. Ah, c'est le premier date, j'peux pas l'amener au spa. Si c'est ça qui t'intéresse, sorry, j'suis pas dans ça.